Sidna Musa mechurit gar imeqqranen n ddunit, imi d netta i yeddan tikli n 40 iseggasen zdat 100000 medden di lxali, mi ten-iwwi ɣer tmurt i asen-iweɛɛed Ṛebbi. Win ara ixedmen akkenni ass-a ad yettwaḥseb d amehbul. Lameɛna s tazmert n Ṛebbi, Musa ixdem ayen yettwaḥesben d lmuḥal gar medden. Iyyaw ad nmeyyez ayen yettwaketben n wawal Ṛebbi ɣef nnbi-agi ameqqran. Musa ilul-d di tmurt n Maṣer. Imawlan-is llan d udayen, d aklan ixeddmen di tmurt-nni di lweqt mi iḥkem ugellid Ferɛun. Ferɛun-agi ittagad ad ɣelben tmurt waklan-agi n wudayen, alaxaṭer aṭas deg-sen i yellan. Dɣa iwakken ara yesneqes leḥsab-nsen cwiya, issufeɣ lameṛ belli mkul aqcic ara ilalen gar lǧens-nni ad ittwadegger ɣer wasif asmi ara ilal. Mi d-ilul Musa, tugad yemma-s ad iḍru akken i yid-s, ad immet. Teffer-it 3 cchur deg uxxam-is, lameɛna akken ɛeddan wussan-nni, ur tezmir ara ad teffer. Tuqem taqecwalt, tedhen-itt s lqeḍran, tessers mmi-s deg-s. Dɣa teffer-it imiren deg uɣanim ittilin ɣef rrif n wasif. Yiwen wass, tqerreb-d ɣer umkan-nni yelli-s n ugellid Ferɛun ad teccucef. Teẓra taqecwalt, teldi-tt. Tufa deg-s llufan-nni Musa. Tḥun fell-as, tceggeɛ-it ɣer yemma-s i t-isuṭṭḍen i kra lweqt. Dɣa yelli-s ugellid tumer-asen i yiqeddacen-is ad t-awin ɣer lburj ugellid anida ara yettwaḥseb d mmi-s. Akken i d-imɣur Musa, yuɣal iḥerrec, iɣra swaswa deg timɛemrin imechuren n tmurt n Maṣer. Lameɛna ulama itturebba deg lburj n Ferɛun, Musa irra-d s lexbar belli ur yelli ara d amaṣri. Yiwen wass akken iẓra umaṣri ikkaten yiwen wakli lǧens n wudayen, yerfa. Ittwakteb wawal Ṛebbi, imuqel akked wakka, mi iẓra weḥd-sen ay llan, ikker inɣa umaṣri-nni. Akken isla Ferɛun i wayen iḍran, iqelleb Musa ad t-ineɣ diɣen, lameɛna netta yerwel ɣer tmurt nniḍen. Yiwen wass akken ikess lmal di lxali, Musa yeẓra yiwen umadaɣ iceɛlen. Lameɛna ila lxilaf gar tmes-nni akked tmes nniḍen i yeẓra ɣer tura. Ulama icɛel umadaɣ-nni, ur ixeṣṣer ara, iqqim akkenni d azegzaw. Akken i d-iqerreb Musa ad ifreẓ swaswa d lɛaǧeb-agi, isla i ṣṣut i s-iqqaren: "A Musa, a Musa!" Netta iǧaweb-d: "Aql-iyi." D Ṛebbi i ihedṛen i Musa seg umadaɣ-nni. Ṛebbi yenṭeq diɣen, yenna-yas: "A Musa, ur qerreb ara ɣer dagi. Kkes irkasen-ik seg iḍarren-ik, alaxaṭer amkan ɣef i tbeddeḍ d amkan iqedsen." Dɣa Ṛebbi yenna-yas i Musa, akken isla i ṣṣut n waklan-nni yettɛeggiḍen ɣur-s seg tmurt n Maṣer, ad ten-issemneɛ. Ṛebbi yefka-yas imiren i Musa yiwen n ccɣel ameqqran. Yenna-yas: "Ad k-ceggɛeɣ ɣer Ferɛun, dɣa ad tessufɣeḍ seg tmurt n Maṣer lǧens-agi merra n Bani Isṛayil." Musa iǧaweb-as: "D acu lliɣ nekkini ad ruḥeɣ ɣer Ferɛun, ad ssufɣeɣ seg tmurt n Maṣer arraw n Bani Isṛayil?" "Ad iliɣ yid-k," i s-yenna Ṛebbi. Musa yuɣ awal Ṛebbi, iṛuḥ ɣer Ferɛun, yessuter-as ad iserreḥ i warraw n Bani Isṛayil ad ffɣen seg tmurt n Maṣer. Ferɛun ikellex fell-as, yugi ad ten-iserreḥ. Ɣef annect-agi, Ṛebbi iceggeɛ ddeɛwessu ɣef Imaṣriyen, yeɛni imi yugi Ferɛun ad iserreḥ i waklan-nni ad ffɣen si tmurt. Aman merra uɣalen d idammen. Iceggeɛ ilulufen imqerqar ɣef wudem n lqaɛa, yerna iceggeɛ tilkin, izan, lakked ujraḍ isengren tmurt. Lmal-nsen ihlek, yeɣli-d ṭṭlam ameqqran fell-asen. 3 ayyam ur ẓran ara merra tafat. Ayagi merra yeḍra imi yugi Ferɛun ad idweɛ i Ṛebbi, ad iserreḥ i warraw n Bani Isṛayil ad ffɣen seg tmurt n Maṣer. Ma d lehmum yeɣlin ɣef Imaṣriyen, ur d-ɣlin ara ɣef arraw n Bani Isṛayil, nutni menɛen. Dɣa iṛuḥ Musa tikkelt nniḍen ɣer Ferɛun, issefhem-as imi yugi ad yaɣ awal Ṛebbi, ad yeɣli ddeɛwessu nniḍen ɣef lǧens Imaṣriyen. Ɣef ttnaṣfa n yiḍ ad immet uqcic amenzu seg mkul uxxam, yerna ad mmten imenza seg lmal-nsen diɣen. Akken i s-yenna Ṛebbi, Musa yumer-asen i mkul uxxam n Bani Isṛayil ad zlun izimer, ad uqmen idammen-is ɣef tewwurt n uxxam-nsen. D idammen-agi ara yuɣalen fell-asen d taseddarit deg lḥekma ara yeḥkem Ṛebbi ɣef tmurt. Lmelk ara iceggeɛ Ṛebbi ur ikeččem ara ɣer uxxam anida llan idammen ɣef tewwurt, lameɛna deg mkul uxxam anida ulac idammen izimer ɣef tewwurt, lmelk Ṛebbi ad yewwet s lmut amenzu i t-izedɣen, seg imenza imdanen armi d imenza lmal. Yenna-d Ṛebbi, ad ẓreɣ idammen, dɣa ad ɛeddiɣ sennig uxxam-nni. Iḍ-nni aṭas i yemmuten deg tmurt n Maṣer. Lameɛna aklan menɛen seg leḥkem Ṛebbi, imi uqmen ɣef tewwura-nsen idammen akken i asen-yumer Ṛebbi. Kunwi a leḥbab, tellam seddaw lḥekma n ddnub. Yettwakteb lijaṛa n ddnub d lmut. Imi tellam akk d imednuben, yessefk-as i mkul yiwen ad imefreq netta f Ṛebbi i dayem, ma ur yufi ara abrid n leslak. Am zik am tura, Ṛebbi ihegga abrid-agi, iwakken yezmer mkul yiwen ad imneɛ seg lḥekma ara iḥkem ɣef ddunit d wid i t-itebɛen. At uxxam n waklan, lweqt n Sidna Musa menɛen, imi ddurin seddaw idammen izimer imezlen. Kunwi diɣen, ma tebɣam ad tmenɛem seg lḥekma ara yeɣlin ɣef imednuben merra, isefk-asen i wulawen-nwen ad ttwaɛelmen s yidammen, iwakken mi ara iẓer Ṛebbi idammen, ad iɛeddi sennig-wen ass lḥekma. Amek i yezmer walbeɛḍ ad yaf taseddarit-agi? Anwa d idammen i s-ilaqen iwakken ara imenɛa seg wurrif Ṛebbi? Dumet i leqraya n wawal Ṛebbi, dɣa ad tafem lejwab i usteqsi-agi n wulawen-nwen. Akken ay neẓra s wayen i kun-ḥkuɣ tameddit-agi ɣef Sidna Musa, Ṛebbi ihegga leqsed i tudert-is uqbel i ilul. Deg Sidna Musa, Ṛebbi ihegga diɣen abrid lbaraka d leslak i lǧens n Bani Isṛayil. Musa yuɣ awal Ṛebbi s lekmal, dɣa yufa lbaraka iman-is, iwwi-d lbaraka i lǧens-is merra yufan iman-nsen d aklan deg tmurt iberraniyen. Lukan ur idewwa ara i lebɣi Ṛebbi fell-as, tili isexṣer lqesd Ṛebbi, ur iqebbel ara lbaraka, ur ittubarek ara lǧens-is, qqimen d aklan deg tmurt n Maṣer. Musa yuɣ awal Ṛebbi s laman, imi yeẓra d Ṛebbi i t-ixelqen, d netta i yessnen acu i yelhan i lxir-is. Ṛebbi icehhed ɣef laman n Musa, imeslayen-nni qqimen ɣer ass-agi deg Inǧil. Ittwakteb s laman mi ilul Musa, ffren-t lwaldin-is 3 wagguren. Imi ẓran-t d lɛali-t, ur ugaden ara lamer ugellid. S laman i yugi Musa, asmi meqqer ad ittusemmi d mmi-s n yelli-s ugellid Ferɛun. Yextar axir ad ineṭṭer netta d luma Ṛebbi, wala ad yefreḥ kra lweqt s zzhu n ddnub. Iḥseb ɛeyyaṛ ɣef wudem n Lmasiḥ, am ssɛaya meqqren akteṛ igerrujen n tmurt n Maṣer, imi rṣant wallen-is deg lujur. S laman i yeǧǧa Maṣer, ur yugad ara urfan ugellid, lxaṭer iqqim iǧhed, am akken iwala win ur nettwali wara. S laman i yuqem lfaṣḥa d uṛuccu idammen, iwakken ur ittnal ara umsenger imenza Isṛayiliyen. Ittwakteb wawal Ṛebbi, mebla laman ulamek ara neɛjeb i Ṛebbi. Wid iḥessisen cchara-agi, i nnubat-agi, i nkun tecfam am akken s laman i yesqeddem Ḥabil i Ṛebbi timezliwt yifen tin n Qayin, imi Ṛebbi d Ṛebbi i yessutren izimer imezlen i timezliwt. S timezliwt-agi, Ḥabil iqbel cchada Ṛebbi belli d aḥeqqi i yella, imi iruḍa Ṛebbi ṣṣadiqat-is. Cchada-nni fell-as ibedd ɣer wass-agi. I nkun tecfam diɣen am akken Nuḥ s laman, imi yettwaxber s Ṛebbi ɣef leḥwayeǧ ur ɛad ttwalan, ikcem-it lxuf, ibna ṣṣfina ad isellek at uxxam-is. Yis i yeḥkem ɣef ddunit, yuɣal lweṛt lḥeqq ilan s laman. Ddurt iɛeddan, teslam ɣef Sidna Ibrahim. Netta s laman, mi d-ittusawel, yuɣ awal Ṛebbi ad iṛuḥ ɣer yiwet tmurt i as-ittunefken s lweṛt. Iṛuḥ deg ubrid, ur yessin ara sani ara iṛuḥ. S laman i yezdeɣ di tmurt ittweɛden, am yiwet tmurt n tebranit, izdeɣ seddaw iclaḥ. Acuɣef? Alaxaṭer ittraǧu temdint-nni isɛan lsas iǧehden, imi d Ṛebbi i tt-iqasen yerna ibna-tt. S laman i yesqeddem Ibṛahim mmi-s Isḥaq, imi ittujerreb, isqeddem mmi-s awaḥid. Iḥseb izmer Ṛebbi ad t-id-isseḥyu ula seg lmegtin, sin as-d-iffeɣ lmital. Igad-agi merra ddan deg ubrid Ṛebbi s laman. Acḥal d abrid ur fhimen ara abrid-nni i sen-ihegga Ṛebbi. Lameɛna imi ssnen Ṛebbi d aḥeqqi, deg kulci ixdem lxir n wid i t-iḥemmlen, n wid ittusawlen s lqesd-is, dewɛen-as, tebɛen abrid i ihegga fell-asen s laman. A leḥbab, Ṛebbi ihegga lqesd i mkul yiwen deg-neɣ, ihegga abrid n leslak i mkul umednub ara yaɣen awal-is s lekmal. Ulama imken ur ifhim ara bunadem-nni iberdan n Ṛebbi, la akked ubrid-agi n leslak. Ṛebbi yessuter-aɣ ad nqabel leslak-agi s laman. Akken iqabel Sidna Ibṛahim s laman, akken iqabel Sidna Nuḥ taseddarit s laman, akken iqeddem s laman Ḥabil timezliwt i yessuter Ṛebbi. Di lweqt n Musa, aklan-nni uɣen awal Ṛebbi, ddurin seddaw idammen izimer, dɣa ttuselken. Ass-agi, nezmer ad nettkel s laman ɣef wawal Ṛebbi, imi i aɣ-issefhem ḥaca d wid ittdurin seddaw idammen izimer Ṛebbi ara yettuselken seg wurrif Ṛebbi ara d-yasen ɣef ddunit. Ittwakteb, idammen n Sidna Ɛisa ttṣeffin-aɣ seg ddnub akk. Idammen-nni yeɛzizen n Lmasiḥ, ilan am izimer, mebla lɛib, mebla tinqiḍt. Ass-nni, mi ara yeḥkem Ṛebbi ɣef ddunit, wid iqeblen taseddarit-agi i ihegga Ṛebbi fell-asen, ad menɛen seg lmut n dayem deg lǧehnama. Alaxaṭer d Ṛebbi iman-is i d-yennan, mi ara ẓreɣ idammen, ad ɛeddiɣ sennig-wen.